Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, bon dia. Happy Saturday. Mi espero ku bo tin un bon siman, whatever that means to you. Ku ta un siman produktivo, un siman kontento. Por ta no dje kontento, of por ta no dje produktivo, that's also fine. Either way, mi espero ku ta un siman nice. Anto that it was whatever you wanted it to be. Feliz weekend. Mi espero boso weekend a kuminsá bon, kontento, anto in a good mood. Personanan ku ta prepping kaba p'e aña eskolar nobo, mi ta spera ku it's not too hectic, anto ku boso no ta going crazy hasiendo back to school shopping, but if you are, that's also fine. Anyways, mi ta spera ku boso ta enjoying e summer days. Personanan ku ta gusta e kalor, can't relate. Pero anyways, mi ta spera ku boso weekend a kuminsá bon. Esaki ta Sincerely Carolina, manera boso sa mi ta live riba YouTube i Facebook di Cool FM i YouTube di Sincerely Carolina. Awe nos tin un guest ku ta internashonal, e ta na Hulanda, pero nos bai papia na Papiamento, so mi di nan mi djis let you guys know that. Mi ker a kòrda tur hende ku si bo ta den outo òf bo no por sigui skucha e episode aki bo por wak e bèk anytime riba e plataformanan menshoná pero tambe bo por skuch'el e bèk den siman riba Apple Podcast òf Spotify òf whatever bo favorite podcasting platform ta. Without further ado mi ker a bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Thank you to La Roche Posay, to Total and to Gain. I appreciate you so much. Anto of course na Kula FM pa duna mi espacio. Pa papia di topiconan cu ami ta haña interesante. So, without further ado, mi ta bay laga mi guest di awe introduci su mes, conta nos un tiki di ken e ta, anto pakico ta kinan awe. Yeah, anto, si, without further ado, Geraluna, tell us who you are, why you're here today. Bon dia, bon dia. Mi nomber ta Geral, well, mi official name no ta Geral Luna, ta Genesis, pero mi ta e algo pa Artistic name. di poesia. Bo artistic name, Y awe Geral mi ta Luna. e pa Sí, mi artistic name. Mi nomber mes ta Genesis, mi tin 33 aña, mi tin un hopi aña ta skirbi poesia den papiamento, ingles y spañó. Anto, ya, mi ta tambe pa papia un tiki di mi buki Miel di Abeha, ku ta coming out augustus awo. Ta web si siman aki e ta full kla, all of the copies, anto mi lo bin Aruba pa entrega un par ku a bende kaba i tambe pa promote e resto. So, manera bo a menshona bo tin hopi aña ta skibi poesia, mi ta kere ku Sowieso e ta un arte hopi bunita. Mi ta kere na Aruba nos tin un comunidad hopi nice pa locual cu ta poesia. Pero mi ta kere cu tin un decision cu bo a kies pa tuma of cu diferente autornan ta tuma na momento cu bo ta bisa ok mi ta gusta haci poetria anto mi ta bay tuma e next step di publica un collection di poesia, right? Con esaki ta. ta bai of kon la bai papo in any case ki na ki momento bo decidi ku mane okay I need to bundle these up and people need to read them mane how do you how do you come to that decision? Hopi fun fact mi tin ADHD dus hopi kos ku mi ta hasi ta start out as short sightedness dus what started out as mane un momento creativo den Canva ku un un cayena eigenlijk so Esei tabata nèt despues ku mi yega bèk di Aruba ku mi mama fayesé. Anto esei ta su flor favorito. Anto mi tata den Canva ku un kayena gewoon mane creative flow. Anto ora mi a wak mi ta mira wow mi tin un poem ku ta pas kinan na papiamentu. Anto ora mi a pone mi ta mira ey wara mi tin mas. Anto di einan. Sis bo message un amiga, mi bisa ey mi ke sa mi tin suficiente pa un zine. I think I'm gonna do that. Anto before I knew it e tabata too big pa un zine, anto el a bira manera un book. Mi ta manera warda, I bet tin subsidies ku por yuda mi realisa e proyecto aki. Mi a puntra rond. Anto mi a cuminsa e proceso pa haya subsidie cu Cultuurfonds. Anto mi a pensa, no, mi no ta bay haye pasobra oficialmente bo mester biba na un di e islanan pa bo haye. So ami ta tuma ok, e no mi tin, I'm gonna go for the yes. Y turns out pa literatura nan ta haci un exception tin ora, especialmente si e ta den Papiamento. Anto asina el a grow from just a creative moment. Anto e bo e bunita ta cu hopi di e poemanan mi tabata tin caba. Ta dis mi mester a bay bek, lesa nan atrobe, haci un seleccion, edit. Naturalmente puntra hende cu ta hopi bon den ortografia di Papiamento, ey please bo ta kere bo por lese pa mi un rato? Anto yuda mi wak ki ta e manera corecto pa scribié. Anto asina el a come to fruition y e ilustracionnan eigenlijk semper mi tabata tin Carla in the back of my head, Carla Garcia. Anto mi ta manera no, I really like her work, mi gusta su vision di cosnan, ora bo a su Instagram e ta gewoon arte, full su Instagram ta arte. Anto e ora mi tabata manera no, I would really want to work with her. Y asina inicialmente mi tabata busca un drukkerij cu ta owned by someone of na Aruba, Corsou y Boneiro, pero esey no a logra. Pero mi idea tabata pa involucra as much as I can otro creatives, otro hendenan di isla pa fulfill the project. Mi ta haña hopi bunito pa scucha as a fellow ADHDer. Basa e con tin ora bo ta by all means mi ke bisa cu Sincerely Carolina tambe a cuminsa asina. Basa e ta random discussions nan cu bo ta have anto bo ta hyperfixate anto bo ta actually cuminsa traha riba djele anto despues bo ta pone oh my god mi di cu bo actually capele pasobra no ta den dje, right? Pero ta hopi contento pa tende, mi ta hopi contento pa tende esey pasobra mi ta kere, bo sa e no ta algo unique pa pa neurodivergent people by all means, pero tin hopi hende eyfonan cu ta haya manera ideanan cu cu ta basa riba cosnan cu nan ta haci in their either everyday life of cu ta basa un passion cu nan tini, anto nan ta pensa hopi biaha manera what if si mi haci manera this. Bo sa tin cu might seem a little bigger than por ta locual cu nan ta custuma di haci, anto eri nan ta manera no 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 bo sa e ta e ta e ta e ta too much, e ta e ta bay tuma mucho hopi tempo of e ta bay ta stressful of ken ta bay even worry cu e cos aki, right? Anto mi ta gusta mi ta gusta tene e conversacionnan aki cu cu indeed local creatives nan pasobra cu vooral pasobra cu nos ta bin di un pais chikito nos tin e tendencia di tin un very limiting belief Ku hende no ta bai ta interesá den nos kosnan. Vooral ora nos ta papia di algu manera, bo ta skibi algu na papiamentu, por ehèmpel, òf traha algu den un idioma ku ta, ya, very niche, of course, pero ku nos tin un idea ku some way, somehow, esei no ta dun'é e mesun balor ku si e lo tabata na un idioma ku ta, I don't know, mas internashonal òf algu asina. Mi ke mi ta wonder si bo a go through that thought process and if you didn't that's also fine, that's great. Pero if you did go through that thought process, kiko ta algo ku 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 bo ta bisa hey no bo sa skibi kosnan na papiamento of tin publish algo na papiamento tin su balor anto by all means I wanna do that. Mi ta kere pa mi e ta un tiki diferente pasobra mi a cuminsa skibi poesia ora mi ta tin diescinco aña. Anto mi ta kere at that peak mi no tabata aprecia loke ta e lenguahe papiamento. Hopi cos ta americanisa na Aruba, dus mane si bo wak bon con nos generacion ta papia papiamento e ta full un potpourri fried rice di palabra. Kinan hulandes, kinan spañol, kinan ingles. Anto ora mi a bira mama, mi a realisa mi ta manera wow, oh my God, mi no ta bai tende mi lenguahe mas. Pasobra esei no ta e lenguahe di mi yunan. Nan no ta ègt papia papiamentu. Nan por komprondé ariba ariba algo. Dus poko poko mi amor, being away from home, a pone mi amor pa e papiamentu krese. Dus pa mi. Skirbi den papiamento tabata manera wow, tremendo. Pasobra ora bo ke zundra ta den papiamento bo ke zundra. Anto ora bo ke skirbi bo emocionnan, ki miho ku den e lenga di bo mama, no? Dus esei tabata un proceso di. Aña ku mi mester a siña eigenlijk apresiá e papiamentu i stim'é di bèrdat pa loke e ta, dor ku e ta hopi niche. Manera si anos no konserv'é, si anos no konserv'é, e ta e ta bai haña, e no ta bai muri, pero e ta bai haña un otro forma, kual e tin kaba. Mi ta haña. Pasobra, sorry. No, dal bai, dal bai. Finish your train of thought. Mira, sí. Paso tambe mi a realisá ku no tin hopi hende mas ta papia papiamentu full. Manera bo ta wanta un kombersashon kompletamente den papiamentu sin pone añadí kualkier otro idioma. I esei ta esei ta un un realidat ku ku nos tur ta ta wak, right? E ta e ta algu difísil. Mi ta haña bunita ku lokual ku bo a menshoná pa por ekspresá bo mes den e e lenga di bo mama. Enton djis I do wanna go into that. Tur ora mi ta menshoná esaki, papiamentu pa mi ta mi di kuater idioma i mi ta hasi mi bèst. No solamente pasobra ku mi ta pensa mi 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 kier excel den idioma anto bo sa ku mi kier por papia nan bon of por skibi nan bon pero tambe pasobra ku mi ta haña el e un di idiomanan mas fa mas dificil pa por hasi esaki pasobra e i mi no ke bisa ku su vocabulario ta necesariamente limita por ta ainda nos ta fiña hopi palabra dus den papiamentu mes nos ta fiña hopi palabra di otro idiomanan e ta un idioma relativamente nobo kompara ku e otronan ku nos ta papia riba e isla. Pero tambe dor ku nos no ta skucha sufisiente palabranan, nos vokabulario no ta krese tampoko. Esei ta ègt un workout mental pa bo bo pa bo disidí ku manera mi ta bai buska e palabra. Even though mi no mi no ta kustumá na djele òf mi no ta us'el diario, mi ta mi ta hasi mi bèst foral ora mi ke komuniká algu ful na papiamentu ku mi ta bai buska e palabranan. Anto mi ta kere lokual ku bo a menshoná, hopi biaha e e no ta un algu ku ta pasa spontaneously òf natural, no. E ta òf ku hende ta bai afó anto eri dor di haña falta dor di djele bo ta dun'é un tiki mas atenshon. Mi tin amistatnan ku por ehèmpel dor di nan trabou ku nan ta komuniká hopi mas na papiamentu, e ta bira manera un daily exercise di manera ok mi tin ku bai verbeter'é. Den mi kaso dor di mi trabou den fundashon por ehèmpel mi ta komuniká hopi na papiamentu den e kaso ei dus mi ta train e ora. Anto mi ta kere dor di tin e momentonan aki di manera e palebra sa duna e idioma e rèspèt anto e apresio ke ta meresé bo ta bo ta kuminsá hasi e ehersisio aki. Anto eri bo ta disidí tambe ku ok kiko ta den mi man pa kontribuí òf bo sa pa pa si pa pone algo òf pa agregá na su konservashon i no solamente su konservashon pero tambe su desaroyo pasobra mi ta kere Sa ora nos ta pensa hopi bia di di idiomanan, por ta nos ta pensa riba literaturanan hopi por ta anticuá etcetera, pero na momento cu cu hendenan manera abo por ehempel ta kies pa publica cosnan literatura na na papiamento manera poesia e ta e ta bira un un recurso cu otro creativesnan por usa, cu otro personanan por ta young por usa pa nan tambe por sigui develop nan ideanan i nan kreatividat na papiamentu. Anto mi ta kere tin biaha hende tin miedu òf pasobra nan no ta nan no ta balorá nan mesun trabou, anto ki kontribushon esaki por tin. Dus mi ta haña bunita pa wak ku tin hendenan ku ta basa hasi e e effort pa pa yega te na e punto di por ehèmpel tin un publikashon. Anto tambe idea ku no tur kos mester ta educational. I ku tin kosnan ku ta bunita tambe pasobra nan ta bunita, because it's entertainment. Anto ku nos por duna balor na esei tambe. Anto no ku tur kos ku nos ta publiká na papiamentu, por ehèmpel, mester ta manera un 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 buki ku ta bo sa targeted pa lès òf algu asina ku because si no ta e úniko manera ku nos ta siña òf ku e úniko manera ku nos ta apresiá kosnan. As a matter of fact, chances are ku bo sa nos ta bai ta mas connected na algu ku ta based on entertainment ku E lo ta pa educational purposes. Anto rond di mundu bo ta wak esaki mas i mas den lenguahenan ku ta ku ta very niche of ku ta wòrdu papia dor di gruponan chikito ku e mihó manera pa preservá esaki ta dor di traha kontenido ku ta mas simpel, mas entertaining i mas you know ku hende por actually connect with pa asina por preserv'é. So I I like that. Sí, anto dos aña pasá Eigenlijk is e estetische kant di e buki tabata dor ku dos aña pasá mi a kumsa. kolektá buki na papiamentu. Oh, Sea ta di nice. Aruba, Bonaire òf Kòrsou. Anto esaki ta kosnan ku ora un hende riba Aruba, mi ta kòrda kon yam'é, ta un page riba Facebook ku nan ta bende kos. Mane fra, nos, no sa si nos bai hasi propaganda p'e. Anyways, aha. Pero en ieder geval, en Joke, joke. nos ta, anto mi ta buska nan, anto mi ta kumpra bukinan. Anto Aruba tin hopi, hopi, sumamente hopi poetanan bieu ku kompletamente lubidá. Mane kompletamente hendenan ku nunka mi yega tende di nan nòmber. Anto mi tin nan buki, anto mi ta les'é, anto bo ta wak e papiamentu bieu tambe ta otro. Tin hopi spañó aden, bo tin hopi poetanan ku tabata bijvoorbeeld hulandes ku stima e ku a stima e papiamentu i nan a publiká buki i poemanan na papiamentu dediká na Aruba òf Bonaire òf Kòrsou. Ta ta hopi bunita pa wak, pero bèrdat ora mi a kuminsá kolektá mi ta mira mi falta algu moderno, algu un tiki collectible. Manera ègt bunita, anto mi ta mira ora mi a disi mi a tuma e paso pa bai publiká un buki mi di ok mi ta bai ègt dediká pa e ta pa e ta moderno e e imagesnan ku wòrdu usá ta bunita i esei ta kiko mi a spreek af ku e printer manera mi no kier mi kier algu di kalidat osea ta un un ode na mi lenguahe anto mi no ta willing pa pa tuma anything less pa e calidad di e buki anto ya spera bai añas ken sa ke shen aña un hende cu ADHD ta dicidi di colecta buki na papiamento anto nos ta topa mi buki. Exactly anto esey ta e locual tambe mi ta pensa hopefully mas y mas hende ta ta cuminsa sinti over di nan proyectonan anto over di haci algo, right, cu cu bo ta pensa asina cu bo ta pensa cu aki shen aña ta bay existi ainda anto cu aki shen aña un hende ta bay pick it up anto hopefully ta bay apreciele, right, anto ta bay pensa ah wak con ouderwets e papiamento aki ta funny. Aha, But mané. so be it. So be it si esei ta e reaction, so be it si esei t'e, pero ku ku bo por pensa ahead asina ta hopi bunita pasobra bo ta dunando e e balor ei. Des for e momento ku bo ta bo ta trahel anto for e momento ku bo ta kis pa hink'é den otro i pa eventually publik'é anto bo sa put it out there, bo ta hinkando e energia ei ku esaki ta algu ku mi kier pa dura asina largu, ku mi kier pa man'é hende por tene. Riba nan shelves bo sa anto mi ta haña esei algo hopi nice anto e ta bisa algo sowiso di ken bo ta komo hende pero tambe di kon bo ta wak e e idea di di ku poesia na papiamento ta algo ku aki shen aña bo sa hopefully hende por aprecia bek dus mi ta haña esei hopi nice hopi nice hopi nice okay so Contame un tiki di e e actual content, dus e contenido di bo di bo poesia mes. Bo a splica mi cu basically bo a purba di organise di un forma cu manera bo a splica mi e ta amor den tres fase. Anto mi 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 ta hopi contento cu mi por a lesa un parti chikito di djele. It's like literally one page, guys. Pero e ta ta hopi bunita pa wak cual mi ta bay asumi ta mane e e prome fase. Despues cu ora bo a duna mi e numbernan cu mi por a kies, anto cu bo a kies e number mi ta mane, ah, mi definitely ta bay haya esey. Basa, dus e first phase. Pero por ta bo por splica nos un tiki di di esey anto pakico bo a organisa asina? Anto kiko bo ta spera tambe ku ku I mean of course art consumption ta na kada ken pa nan interprete kon ku nan ta interprete pero kiko kiko tabata bo intenshon ora ku bo a organisa asina? Ok, inicialmente ora mi a organis'é mi tabata pensa ok kon how do you organize love? Can you organize love? E no ta, amor no ta manera un starting point anto un finish point tecnicamente. Dus pa pone simpel mi sa cu amor ta hopi mas compleho cu tres fase. E ta subi, e ta baha, e ta bay, e ta bin, e ta bay rechts, e ta bay links y despues bo ta bek na punto memey. Pero pa e buki e tabata mas facil. Pa parti den tres pida. En e prome parti ta e e deseo, no, e anhelo. Ora bo wak un persona por ta nobo nobo of bo, ya e prome spark di enamoramiento cuminsa caba. Pues esey ta e prome parti. Y ya despues tin ora esey ta mutuo, tin ora esey no ta mutuo, tin ora bo ta namora full bo so, tin ora bo ta namora di otro persona tambe. Anto esei tin su banda bunita y su banda un tiki mas fastioso. Y ya despues e segundo fase ta ora ya di berdad berdad e enamoramiento ta mutuo. Dus ya of bo ta casi bay den un relacion cu un persona of bo ta den un relacion caba, anto con eigenlijk great esei por ta. E proceso di enamoramiento ta den un relacion cu un hende, anto ora cosnan ta bayendo bon. Tremendo. Y e di tres fase ta e fase cu mi ta kere casi tur hende ta purba di evita, ta e cu tin ora amor ta caba, anto e dos partijnan tin pas cune, tin ora ta caba y bo ta sumamente rabia, un persona ta rabia cu el a caba of ambos persona ta rabia, of tin ora tambe bo tin hopi tristesa cu ta pasa y e ta hopi normal tambe. Pa sinti tur e emocionnan ki. Completamente normal. No ta tur situacion amoroso ta mescos. E por ta abo ta den e mesun situacion amoroso pero abo ta wak e un manera y e otro persona ta wak e for un otro manera. Dus esey eigenlijk ta e tres fasenan cu amo a kies pa e buki. Oh, mi debe por ta puntra un very personal question, pero ora cu bo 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 a menciona cu nan ta poems cu cu tata tin di nan cu bo ta tin skibi caba, pasobra nan ta nan ta bo own collection. So esaki nan ta nan a worde skibi tambe manera no modo di bisa des den e fasesnan aki, des esaki nan ta Poesianan ku a wòrdu skibí ku e emoshonnan ei na modo di bisa. Dus ora ku bo ta ta den manera fase un, fase dos, fase tres, dus e ta e ta it doesn't necessarily have to be pasobra mi ta kere tin ora hende ta gewoon skibi pasobra out of inspiration, pero bo ta showcase e diferente manera pa mention emotionsnan aki within the phases. Sí, ami ta kere, naturalmente mi tin diesinco aña ta skirbi. Mas ku diesinku aña ta skibi poema i diesinku aña ku mi ta mi ta warda nan. Okay. Dus m'a ègt bai bèk den archivo anto m'a saka tur loke ku tabata na papiamento, m'a pone den un pile anto m'a revisá. Anto m'a bai bèk anto miéntras bo ta revisando sierto di nan mi a rekonosé ku mi ta manda ay bèrdat esei ta pasando e tempu ei ay ke dramatica no mi ta manda cónchale mi hasi manda bo ta muri pero oh mi ta sinti asina e momento ei e momento ei ta sinti asina y y tin ta inspiracion mane por ehempel tambe tin poema ta eigenlijk pa mi mama anto pero Manera mi ta gusta e interpretation ta pa cada ken. Dus manera un otro persona ta lesa e e poema anto ta algo romantico pa nan, pa mi e ta mi ta wak mi mama den e poema, no? Dus cierto ta gewoon inspiracion, cierto ta poemanan echt bieu cu di berdad e tempo ei den un momento den tempo m'a sinti asina. Y y tin ta poema pa mi mama. Amor ta amor. Dus m'a hinkié tambe aden. Ok, esei ta esei ta hopi nice pa scucha paso mi ta sinti mi ta gusta ora cu inderdaad mi ta lesa poesia sea si ta local of internacional y muziek tambe right ta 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 volg ongeveer e lyrics mi ta mi ta very much un lyrics person mi ta kere mi ta gusta E idea cu tin e aspect di poetry den djele, mi no sa skibi, mi no ta, mi no ta inclined in that sense, pero si on the appreciation side. Anto, mi ta gusta locual cu bo a caba di menciona, cu bo ta, bo por lesa algo of scucha algo, anto bo por tin un un room full of people scuchando e mesun poesia of lesando e mesun poesia y e ta bay invoke diferente emocionnan cerca diferente hende. E e cerebro ta bay conecta e emocion ey na un memoria, anto e por ta asina diferente pa asina hopi hende. Anto. Locual bo menciona, amor ta amor, dus e por ta cu hendenan ta bay pensa un amistad. Ami tin esey cu mi tin algun amistadnan cu echt ora cu nan a caba el a echt sinti manera un break up, anto bo sa te dia di awe mi por scucha canticanan, anto it's that one friend cu mi ta pensa riba djele, bo sa cu anto e ta e ta e ta funny pasobra mi no ta kere nos ta talk enough about esey, pero con bo sa e e e. Parting ways di friendships por hasi con hende. Anto bo ta puntra un otro hende, anto nan ta pensando riba manera por ta un ex pareha, anto bo ta puntra un otro hende, anto manera same sinti about mi tata, bo sa, anto bo ta manera wow, bo sa. Pero ta bunito cu cu it does that, right? Of it can do that. Sí, y mi ta purba as much pasobra tin ora mi tin cu, well, ora bo ta scribi poesia ta dificil, no? Pasobra bo ta post algo, manera ami lo post algo, anto tin ora mi poemanan ta bira dark. Anto, well, dark, dark tampoco, pero dark manera mas break up, mas sad, anto ke mas, mi ta kere mi a crece den that emo punk phase. Love it. Dus, esei bo ta wak e? Anto, di repente bo tin amistadnan ta message bo, oh my God, tur kos ta bon? Are you okay? Yo mi mester sí, I'm just sitting on my couch eating chips, what's up? No, es ka mi lesa lokual bo a post. Anto, hopi biaha hende ta puntra mi tambe, manera, okay, ki, pero kiko bo ke men? Ki, what's it about? Anto mi prome, I answer with a question. Mi ta bisa nan, okay, pero kiko abo ta pensa ke ta? Ora abo mes lese, kiko bo ta pensa ku mi ta purba di bisa? Anto yori tambe mi ta wak kon otro hende ta interpret'é. Dus mi no ta gusta bisa presis kiko a inspirá e poema, pasobra mi ta preferá pa hende, ya, nan tin e libertat di kiko abo mes a pensa. Go through the emotions, whatever they may be, anto whatever ta lanta serka nan. Esei ta bunito si. Sí. Bo ta sinti ku por ta awendia den e mundo ku nos ta biba den unda ku nos tin manera un nesesidat pa haña sa tur kos manera all the time di biaha, pasobra nos tin hopi informashon at our fingertips, bo ta sinti ku esei por pone preshon riba riba hendenan manera abo ku ta putting out kosnan ku por ta un tiki vague anto bo sa no tin manera un splikashon grandi pa bo ta sinti tin ora e preshon pa tin ku splika bo mes of tin ku splika e trabou ku bo ta hasi of por ta abo no pero bo ta wak esei ka mas hende i mi ta puntra pasobra si mi pensa riba mi mes ora mi mi ta stima bai museums por ehempel anto mas i mas bo ta wak ku Mane pinturanan por ehempel, ta soiso ta skibi mane bo sa ki temponan wòrdu hasí, ki teknik, whatever, anto tin un splikashon na banda. Anto mi semper ta haña splikashon ei super arbitrary pasobra si bo tin paintingsnan ku ta mane hundreds of years old, mane unless bo haña un karta di e artista ku a trahele, mane bo sa e ta bisando bo ku ta esei ta ta su bo sa su meta, bo ta gewoon hasiendo un very subjective interpretation, bo sa. Anto. Possibly educated, si bo wak manera kiko ta pasando den e tempo nei etc. Pero mi ta pensa ku nos tin un nesesidat pa manera djis sa, anto no djis lag'é ta. Anto mi ta haña esei ya un double edged sword pasobra ami tambe ta un hende ku ta gusta sa dus si si algo ta ègt sinta ku mi manera un poesia mi ta gewoon hinka den ChatGPT anto mi ta bis'é manera manera kiko kiko esaki kere mea bo sa. Pero esei ta, esei ta, esei ta kon mi brain tin ora ta function. Pero kon e ta pa bo komo, komo artista den e kaso aki, komo creative ku ta, ku ta skibi esakinan, bo ta sinti e nesesidat tin ora pa tin ku splika bo mes manera pa, pa, pa hende no bai misinterpret òf bo ta djis kontento ku manera by all means misinterpret if you have to? Ami esei, mi ta kere esei ta mi go to, manera misinterpret. E hende, e personanan hopi serka di mi si, ku ora un poema molestiá nan, pasobra mi tata tin den pasado ku un poema, no molestiá, pero algo a trigger nan, ku nan ègt di manera, no, awor si, konta mi, bo ta oké, di bèrdat? Anto e ora si mi ta bisa pa gerust nan, mi ta bisa, klaro, bo sa? E ta porta mi wak den un boek, mi ta lesa hopi buki, mi ta wak hopi pelicula, mi ta tende muziek, hopi hopi musica. Y. I nan ta inspirá diferente kosnan. Mientras tanto ku ami mes no ta pasando dor di esei. Mi ta kere esei ta coming into adulthood, e diferensia di skirbi ora mi tabata yong i skirbi awor ku mi ta mas un tiki mas adulto, mi ta haña inspirashon di hopi mas kos. I ora mi tabata mas yong, e tabata puro mi sentimentonan. Ami ku mi feelings, anto esei ta letterlijk kiko ami tabata pasando aden. Anto awor akinan e inspirashon por bin di hopi kos. Ya, ora bo ta mama, bo ta mak menos kos mee. Anto e ta mas, bo bida ta bira mas simpel, no? Si tur kos ta bon. Si tur Bo ta kos ta bon. Mak menos. Si tur kos ta bon, ta bira mas simpel, bo sa, bo ta lanta, you take care of the kids all day, nan ta kansa un tiki, bo ta hari, bo ke yora. Anto promé ku bo sa e dia a kaba, anto ta kla, bo ta kla pa bai drumi. Pero e un buki por ta hopi un inspirashon, un bron di inspiratie hopi grandi. Of kantika of pelikula. Dus no, mi no ta sinti pa e broader audience, mi no ta sinti mi super obligá pa splika. Pero kisas manera si un hende puntra mi den passing, manera abo bisa mi, "Genesis, e bu m'a lesa e pagina tal tal den e buki, kiko ke men?" Mi no ta sinti mi tampoko inkonfortabel splikando kiko m'a pensa. Pasobra esei a pasa hopi ku e ilustradora, mi mester a splika un tiki mi inspirashon òf kiko pa e ilustrashonnan. Of course, of course. Anto asina nos a yega un punto tambe ku tabatin un poema. Anto m'a bis'é, "Mi tata pensando riba e kantika aki." Anto el a bisa mi, "Oh, ami ora mi pensa riba e kantika ei, semper mi ta pensa riba e liña aki." Anto ami ta pone un otro liña. Dus asina, dus no, en realidat, whichever way it goes, mi ta hopi konfortabel tambe, no? Mi ta haña hopi interesante lokual bo a menshoná, dus ku inspiration di afó. Algun luna pasá mi tabata tin un otro outor arubiano ku a skibi un buki di fantasia eigenlijk na papiamento. Anto su buki, ya, tin temanan hopi tabú. Anto pa esunnan ku no a les'e e buki Luella, anto ora bo les'e, so by all means mi a les'e, bo ta wonder, anto e ta gewoon immediate, right? Pasobra e ta un autor ku bo konosé, I mean, in the sense ami a konosé dor di su buki, pero si bo tin access na e persona, ami ke men autornan di bukinan grandi, bo no tin access na nan, bo no sa, bo no ta, hera bo no ta ni pensa manera si esaki ta nan bida si of no, right? Pero ora ku hende a lesa e buki, e tambe a bisa manera hende ta bin puntr'el, mane, "Esaki ta abo? Mane, are these your experiences?" Bo sa, anto el a menciona ku, bo sa, no, e ta full fantasy, e ta, bo sa, e ta writing out of mane inspirations ku e ta haña. Anto mi ta haña esei e pret of e leuk ora ku nos tin akseso na hende, anto ora nos ta bin di un isla asina chikito ku even si bo no tin direct access na e persona, bo probably konosé un hende ku konosé. Anto e bo kier make sense of, bo sa, lokual ku nan ta putting out there, informashon ku, bo sa, nan ta expressing, anto bo kier sa si e ta real of si e ta, bo sa, inspired by fiction or not. Anto mi tin ku bisa ku mi ta haña esei leuk, pero mi por imaginá ku e por krea stress sí, pasobra si hendenan ta bezig ta genuinely pensando kosnan ku, bo sa, no ta real of, bo sa, anto bo tin ku bai splika un hende den supermarket ku manera, "No, manera mi no ta depressed, by all means, manera baka mi bisa, manera mi bida ta hopi simpel, mi ta lanta, mi tin mi yunan, bo sa, manera, guys, I'm fine," bo sa. Pero e ta e, ja, e aspecto ku toch e ta chikito, no? Anto ku nos tin manera e, ja, access to people ku por hasi mas leuk pasobra bo ta care about e produkto, dus e buki of e art piece mas pasobra bo ta mane, "Ah, mi sa ken e ta." But at the same time tambe nos tin e tendensia di mane bai por ta allocate traits ku either nos sa di e persona of nos a skucha di e persona na e work. Anto ja, mi ta esei mi ta haña hopi nice pa por kompará esei ku nos tin den un pais chikito of un community chikito kompará ku kosnan ku ta happen internationally of osea ku ta very far away from us in that sense. Mi ta hopi kurioso kon esei ta bai play out, no? Pasobra den e proseso aki, I have to say, shout out pa Carla. Carla guiña mi hopi tambe. Inicialmente ora mi a cuminsa cu mi poetry page mi no tabata mustra mi cara. Dus e hendenan cu sa cu ta mi, sa cu ta mi, anto esnan cu no sa, no sa. Tin un par di hende asina na Aruba, anto it stresses me out all the time, anto pero mi ta haya leuk ora mi por wak nan cara, pero it stresses me out, pero pero mi por imagina why you do that, by all means. Dus poco poco eventualmente Carla ta bisa mi, ok, unda bo kier bai cu skirbimento di buki? Anto mi ta mane, ya. Ma bis'é, tecnicamente mi a cuminsa skibi un roman caba, dus tecnicamente mi sa cu ta bai bin un buki mas. Por ta por dura cinco aña, pero mi no sa. E ke men, awel, ta tempo pa bo cuminsa mane bisa hendenan ken ken bo ta. No ta cu hende no tabata sa, pero mane mi cara necesariamente. Entonces mi ta hopi curioso con esei ta bai play out con bo openly ma bisa Aruba hey hallo ta mi. Anto bin mane riba bo show tambe ta un stap hopi grandi. Anto ya publica cosnan riba Biblioteca Nacional, riba Instagram. Dus Awoki si mi a tuma un stap den uncharted territory pa mi. Pasobra mi ta biba na Hulanda, enton mi ta sinti ku p'e banda ei mi a sluit mi mes basta af. Dus mi no ta ta sinti ku hende por yega fásil serka mi. Anto esei ta ta sinti hopi di di konfiansa kual ta bon pa mi. Pero awoki bo sa bo ta bo ta broaden bo horizon kon esei ta bai play out. Te ainda. E ta beval, e ta val mee. Dus people are nice, people are very kind. Anto people have been very supportive. Dus mi experiencia all in all has been positive up until now. Dus Mi ke, mi ke, I do wanna touch a little bit on that. Paso e ta berdad, right? Na momento ku bo ta pone bo kara out there den un, un plataforma ku no ta manera bo, bo, bo usual, Y vooral despues di tempo, si un hende por ehempel ta follow bo hopi tempo, although bo no actually conoce nan y bo no tin un un ya un amistad of bo sa un relacion cu nan, sea si ta acquaintance or not, hende ta sinti door di manera scucha bo of lesa bo cosnan of wak bo cosnan cu hopi tempo cu tin un nivel di confiansa. Anto bo sa. Some people feel more comfortable than others pa reach out anto puntra cierto cosnan of haci comentario riba cierto cosnan. Kico ta algo cu cu si y mi ta bisa tur hende no si bo no si bo no ke contesta mi bo mag bisa mi tambe cu bo no ke contesta mi pero kico ta algo cu bo ta bisa si bo pensa for e momento cu bo a pensa cu mi ta bay habri mi mes pasobra anto ta mas open show my face my name etc. Mane awe bo sa bin bin riba mi show anto eventually bo ta bay hasi bo tour cu bo buki mas hende ta bay wak bo bo sa kico ta e miedo mas grandi if anything cu bo tini pa ya over di hende over being open anto bo sa e vulnerability cu esey ta trece cu nele. Ah esey ta un dificil mi ta kere un tiki cultura no mane kinan tecnicamente na Hulanda bo por cay cu bo bais anto nan ta bira wak bo anto mane ok bo ta bibo succes Bye. Te nan mane e genuine level of they don't care ta hopi grandi anto mi ta custuma na esey anto en cambio mi ta sinti na Aruba people actually do care mane mane otro cosnan tin otro balornan mane. Nan wak bo na supermercado, anto bo bisa mi mi yunan a nan ta manta mi henter anochi lanta, bo ta wak mi cu mi buns up, slof, jeans, anto asina mes manera si mi a cabi lanta ta cumpra lechi, anto mane oh bo a wak e, anto bo wak kico ta bisti. Dus e simpel, e ta actually hopi vain pa ta basta honesto, pero e ta gewoon e opinion, bo sa hende ta wak bo y ora e echt wak bo. Y cu nan ta bay link bo awor na na algo nobo, right? Pasobra e no ta djis, e no ta bay ta djis ken abo ta como hende, e no ta mane Genesis, pero e ta the artistic person, right? I mean nos tambe tin nele, mi tambe ta scuchele, ora cu nos ta topa bijvoorbeeld un politico den supermarket, anto bo ta scucha hendenan immediate comments, mane. Nan tambe ta hende, anto por ta nan kabe bin for di laman, anto nan a pas supermarket kumpra un kos wap wap, anto da, nan no ta bai zita right meskos nan ta mustra mane den parlamento or whatever, hallo, ta weekend, nan tambe a bai laman, mane pasa, Sí. pero e ta immediate, Of right? mane, Aha. of, Of mane e trauma tambe ora mi tata mi tatin 19 aña, mi tatin amiga tata na IPA. Anto nos tata sali, nos tata go out, mane tur hende normal, e ta Ku 19 bebe, aña. Ami ta bebe. Tur hende normal ku 19 aña, aha. Tur hende normal ku 19 aña, anto nos ta saka portret, anto no, mi no por saka, skonde su serbes. Anto mi ta mane, that's crazy. Mane, mane, mi ta mane, what? E ke men no, si, na skol nan ta make a, mane, a big deal. Dus mane, mi sa ku gewoon tin voorbeeldfuncties. Pero e ta full enorme i warm, ta full diferente di kiko en realidat mi ta kustumá kuné. Pasobra mi ta traha den un werkvloer aki na Hulanda komo dosente, mi tin kolega ku ta bai biña, ta para dilanti klas, ta tutu kaminda, bisti alternativo, anto nan sabiduria, inteligensia, nan profeshonalidat no ta wòrdu kuestioná. Pasobra tin un duidelijke lijn di bo bida privá ta bo bida privá i bo bida profeshonal ta bo bida profeshonal. Dus esei. Mi ta kere ta mi miedu di, of ya, un di mi unrealistic fears, pasobra te ainda mi tin ku bisa honestamente, everybody has been very kind. Mi ta kere e úniko opinion un biaha mi ke haya ta, "Ah, pero bo no ta bisti manera juffrouw." En dan mi ta kiko un juffrouw ta bisti like? Sí, meneer, I'm sorry, what? But I am. Pero mi ta Dus e kos, e kos. Pero e kosnan chikitu ta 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 lokual ku ta make up bo everyday, right? Anto ta e kosnan grandi na final di dia tin ora pasá nos ta nos ta bisa hende tambe manera hay bo sta igual ku ku loko etcetera pero ya e ta genuine, e ta un genuine fear ku bo tini by all means. Mi tambe ku tempu a siña pasobra ora bo kara ta hopi eyfo ku mi ta drenta un kaminda i ami no sa ken hendenan ta pero nan si sa ken ami ta, right? Tin ora mi ta mi ta den un environment ku ku hendenan ku por ta mi tin di asun tin konfiansa manera por ehèmpel mi ta bai un gym anto it's an all girls gym anto tin ora un hende ta bisa mi manera nan ta puntra mi dikon mi no ta train riba djasabra anto mi ta manera ah mi riba djasabra mainta mi ta traha anto na tur ora mi ta bisa manera pasobra mi ta na radio pero eri un hende ta bira bisa mi un hende ta bira bisa mi manera ah si mi sa skucha bo tin ora anto mi ta hende ki apart pasobra it's like ah okay bo sa manera obviously mi ta hasi esaki mi ta hopi conscious ku people are listening to us, bo sa, pero pero e ta hopi apart ora bo ta haña den bo everyday life. Anto mi tin un immediate manera instant response, anto mi ta manera, "Oh my gosh, manera nos tin lunas ta train hunto, anto bo nunca bisa mi ku bo ta skucha tin ora. What do you think?" Bo sa, manera manera do you hate it? Do you love it? Bo sa, manera somewhere in between that's also allowed. Pero e ta un e ta un gevoel ku ta hopi apart, anto ya bo ta karg'é unda ku bo bai, dus unda ku mi bai mi ta ripará si mi ta bira mas konsiente. Tin ora mi ta na supermarket i mi tin headphones mi mi ègt no ke papia ku hende, entonces mi ta manera, oh my God, hende ta bay kere ku mi no ta gusta hende. Eigenlijk I don't really, pero bo sa manera mi ta manera, should I be nicer? Manera of mi mester ta mas approachable? Manera tur ta kosnan chikito pero e ta. E ta un keuze ku tin hende ta bisa pasobra e òminsnan no kier expose nan mes pasobra nan no ke ni tin ku pensa riba esakinan. But it is a conscious choice that you do, right? Anto mi ta haña leuk ora ku un hende ta bisa manera no mi ta bai pele pasobra truth is ku chances are e ta whatever bo ta pensa manera ta the craziest thing ku hende por hasi esei no ta bai pasa. Anto bo sa hende en general ta nice. Esei ta mi mi opinion di human beings ku Nos tin e tendencia pa pensa hopi negativo, pero people generally are not that bad, bo sa? Anto nan no ta bai bisa y haci cu loco. Once in a while maybe, pero compara cu tur e otro cosnan nice, we can live with that, right? I hope. Mi ta spera si hende haci gemen cu bo, please laga mi sa. Anto sometimes the ADHD kicks in, no? Anto bo ta gewoon get sidetracked. Si, si. Gewoon full lubida all the concerns, anto E tin ora ya. At the end of the day, tur hende ta bai tin nan opinion, pero e buki sa at the end of the day mi a skirbi algo na papiamento, anto mi estim'é, anto e no ta mas ke esei mi no por hasi, mane mi I really if ami ta ami, pero e buki ta e buki, anto e papiamento ta keda papiamento. So, mi ke puntra bo, tin algo ku bo lo kier echt touch base on of algo ku bo ta wish ku mas hende por a pensa riba djele? Throughout this process, si tin algo ku a stand out ku bo ta bisa, Sa Carolina, we haven't talked about this, anto mi ke echt share esaki ku hende. Ku actually skirbi un buki, anto e proceso di actually making that come to fruition pa make sure e pasa, ta un very, very lonely process. Dus rondona bo mes di un support system. Amistadnan ku bo por papia ku nan, konta nan den unda bo ta den e proceso pa bo sinti bo menos bo so. Anto esei a yuda mi. Mi tin echt amistadnan ku m'a kompartí mane mi ta dudando di esaki, ki título pa pone pa sierto poema. Anto esei a hasi e proceso un tiki mas, m'a sinti mi hopi mane mas gesteund. Mi ta kere si mi tabata ful mi so, mi no a kompartí ku mi most trusted, e lo tabata un hopi eenzaam process. Dus si bo ta out there anto bo ta tin pensando mane ay mi tambe ta saka un buki, yes, traha un community pa bo mes. Mane ami sa ku writers in general we want to read your stuff, no nos ke papia, let's meet up for coffee, ban mane brainstorm ideas. Nos echt echt gusta esei. Dus manera bo no ta haya un writer out there ku ta bisa no mi no tia, sorry. Dus si bo no si bo ta postó anto bo ta pensando di skirbi poesia na papiamento, na ingles òf un storia anto bo tin pregunta, just ask me on Instagram. Oh, that is so nice. Dan mi quiero puntra bo, can people reach out to you? Pero mi ta hopi contento cu bo a bisa esey di bo mes. Pasobra manera bo a menciona, bo sa bo tin, abo ta tin un hopi bon support system, no tur hende tin esey tur ora, no tur hende tin por ta un circle cu ta kere den un proyecto of cu ta kere den un idea, vooral algo creativo. Mi ta kere mas y mas nos ta nos ta apreciando esaki mas den nos cultura, pero ainda tin hendenan cu, bo sa, helaas ta rondona por ta dor di personanan cu ta pensa cu esakinan ta Kosnan ku no tin balor of kosnan ku bo sa ta gewoon kosta energia i tempu ku por ta por hinka den algo mas I don't know tussen haakjes manera valioso of ku ta mas profitable of whatever. Anto mi ta kere ku pa hendenan asina por ta nan no nan no ni sa ku ken nan por konta. Anto pa skucha ku in ieder geval abo i bo ta pensa ku mas hendenan den e bubble ta open pa hey bo sa si bo no tin un supportive support system, reach out to somebody who has been through it. Anto Laga esei ta ori bo sa un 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 hende ku bo por bounce ideas from anto ku bo por haña solace maybe for di nan, right? Sí, e idea no ta pa gatekeep, e idea ta pa ban nos tur hunto establece, mi ta wak establece manera un comunidad, mi ta wak Basha Foundation tin un hopi bunita community, ora mi ta na Aruba anto nan tin un Poetry night, I always go. Anto ta hopi bunito pa wak. Mi ta wak artistanan tambe ku ta pinta. Nan tin nan mesun komunidat ku nan ta nan ta yuda otro. Manera mi wak a habri un, ai ami ku nòmber, pero un lugá nobo anto unda hopi artista visual ta a manera bin huntu. It's amazing. Dus ègt. Artists in general, they nan nos ke buska otro. We want to be together. Si ta pa nos, nos ta cluster huntu. Tutu. Thank you so much pa pa share un tiki di bo di bo perspective y bo experiencia den e proceso aki. Mi ta spera cu ta tin hendenan scuchando cu por ta tambe ta basa sintando riba un idea pa un algun tempo y hopefully mi ta spera e tipo di conversacionnan aki por net trigger un net e seed di manera inspiracion cu manera ok na mi bay loke bo sa actually haci ele, what does it require. Des personanan cu cu ta scuchando boso por reach out no na mi pero na I mean no na mi in the sense cu mi no sa kico what it takes to publish a book, so please no puntra mi, mi no sa. Pero in any case boso por reach out na Genesis. Unda nan por haña bo online? Si hende ke busca bo anto nan ke DM bo anto just ask you questions, where can they do that? Best place is Instagram cu ta como Giraluna cu tres A. Ok. Anto mi a tag e, anto mi ta bai tag e obviously tambe ku e link di episode awe, dus si boso tin ami riba social media boso por hañ'el tambe. Thank you, di berdad. So bo buki ta coming out. When is it coming out? Unda hende por hañ'el? Mi sa ku bo pre-orders nan ta sold out. So for the rest of us ku no a make it, unda nos por hasi esei pa esunnan ku ta interesa? Ok, dia 13 di augustus Nacional, anto e nan mi ta bai konta un tiki mas di e anto e nan tur hende ku ta aanwezig tin sierto hende a kumpra e boek kaba anto nan ta haye e nan anto nos ta bai go through e boek par di poema anto e parti ku hopi hende gusta mi di ok pero kiko inspira e poema aki ta sierto poema mi ta bai ègt daadwerkelijk splika wanneer kiko ta e inspirashon. Anto mi ta spera hopi hende un tiki mas di e generashonnan promé ku nos tambe bin, pasobra mi no por warda pa tende manera, ey bo sa e palabra aki bo sa tambe ta eksistí, pasobra tin hopi palabra no ta wòrdu usá mas. Mi ègt kier siña mas. Anto tambe promé ku mi bin bèk Hulanda mi ta base un sunset session den e sentido it's just gonna be me. Mi ta bai ku un jug, ku pare Coca Cola, ku pare drinks, mane bo no a logra bin dia djestres, it's okay, mi ta habi, mi ta open mi trunk, anto mi ta bai para na Eagle ku pare amistad nan, anto probablemente mi yiunan, anto wak e sunset, e loke mi resta di buki despues di Biblioteca Nacional are up for grabs. All right, so just pa recap, dia 13 di augustus Biblioteca Nacional. Hende mester cumpra tickets or sign up for that event? No, mas djis yega. Djis yega. Okay, cool. Nos ta bay share informacion about esey, so si si boso ta follow mi, mi tambe ta bay share information, so pa boso stay tuned for that. Mi ta bay aim to make it for that, pasobra mi sa cu sigur mi t'ey. Anto despues djesey bo lo post mas informacion di bo otro event. Yes? Sí. All right. Well, thank you for Masha that. danki pa invita mi. It was a nice conversation. Right. You're a good conversationalist. Mi ta, mi ta bisa tur hende esaki, usually prome ku episode start, anto dor ku bo no ta den studio, mi no por a bisa bo esaki at the start. Pero I kid you not, mi ta sinti e djasabra maintanan aki ta un oportunidad pa mi papia cu hendenan cu mi ta genuinely haña interesante, cu bou di otro circumstancia si mi djis message un hende ta bisa nan mane hey bo ke bin bebe un coffee cu mi un ora largo y combersa nan ta bay ta mane who are you, why are you so weird? Pero ora mi bisa hende mane hey bo ke bin mi show anto nos bay haci mesun cos, nos bay papia un ora largo over di whatever ami ke papia anto e risinan ta bin right? So this is what it is. Pero e ta, e ta hopefully through mi curiosity nos por siña algo anto bo sa contribui na na cosa manera social responsibility cu ta na final di dia mi goal. Anto ya pa nos bira un comunidad un tiki mas empathetic anto bo sa learn new things. So so danki pa e un ora aki. Danki na abo. All right. Is there anything else ku um, bo kier leave us with of bo kier prome ku nos cosa of bo kier bisa nos? Feel free to say anything. No, I hope pa e hendenan ku kumpra buki, I hope you like it. Tell me what you think. Wanneer, ah, anto si boso wak mi riba kaya, please do come say hi. I'm too shy pa personally bai seka boso. Anto, no yama mi Gira Luna pasobra for some reason e no ta sink in. Wanneer hende ta yama mi Gira Luna, Gira Luna, ami ta mende, no sa But it's such a beautiful name though. Pero si, it's okay. Dus, y si mi, si mi no answer to Gira Luna, don't take it personal. It's just not my real name. It's very cute. Mi mag puntra bo fe unda el a bini? Si, e ta bini di un cantica di Ali Primera. Okay. Cu yama La Piel de Mi Nia, which is a beautiful, beautiful, beautiful song. Anybody who's listening, please go listen to it. It's Okay. an amazing song. Anto ba decidi cu esey ta bay ta manera bo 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 online The moment persona. el el a say it, Gira Luna, mi ta manera, wow, what a beautiful word. Okay, okay. Nice. Anto. I like that. Thank you so much. Personanan ku ta skuchando, anto boso skucha towards the end, I am so sorry, it's done. Mi ta spero ku boso sa unda pa haña episode back, and if not, it's on YouTube i Facebook di Cool FM, di Sincerely Carolina. Si bo ta un listen only person, bo por skuch'el den siman despues di djamars riba Apple Podcast or Spotify of whatever bo favorite podcasting platform ta. I will be here again next week. Next week ta augustus caba. Wow, tempo ta bulando. Dus nos bay bay den e proceso di mi sa ta zona un tiki sad, pero pa pensa riba going back to school, manera mi a menciona, mi ta bay papia entre otro over di e pressures nan cu por ta nos ta pone riba muchanan y hobennan riba ya nan academic progress. Anto con pa make sure cu esaki no ta bira algo toxico cu por ta ta impact their mental health. Tambe nos a papia cu e mesun psicoloog over di recognizing bullying of ora cu un mucha ta isolated, hopefully early on den nan education days, anto no cu nos ta wara te na final di e schooljaar ora cu cosnan no bay un tiki feman. Anto please laga mi sa si tin anything else cu boso kier scucha pa nos por plan these episodes. Alright, thank you so much. Feliz atardi pa bo, anto feliz dia pa tur hende ku ta skuchando na Aruba. I will see you again next week. Bye. Bye. Oh, of course. Mi quiero bisa thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Thank you to La Roche-Posay, to Total and to Gain. I appreciate you so, so much. And of course, a Kula Fam pa um, espacio. Like I said, I will see you again next week. Bye! Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye!